monde, c'est Game Pro. Là, on va jouer à Granny chapitre 2. On va pas commencer pour les dreux. Excusez-moi, mon langage. Ok. Dedans, il y a Granny et Grandpa. Là, tu sais, disez-le moi dans les commentaires si vous avez déjà joué à ce jeu. Bon, ok. Là, on va mettre la difficulté. On va commencer par facile. Parce que, tu sais, vous le savez que ça, c'est quand vous cliquez sur oui, je sais, parce que j'ai... On est des jeunes, ok? Oui, c'est vrai. Je gêne pas. Ouais, c'est ça. Mais il n'y a pas Granny là-dedans, puis il n'y a pas Grandpa non plus. Là, on va commencer par facile. Après ça, peut-être dans d'autres vidéos. Normal. Après, c'est normal. Après, Ben peut-être dans une autre vidéo, on va faire hard puis extrême, ok? Parce qu'on va pas... Là, on va mettre extra lock, parce que c'est Jacker. Non, ok. Ah non, ok, ok, c'est parce que c'est pour la luminosité. Medium, je sais même pas. Ok, c'est la qualité. Ok. Granny ou Grandpa? On va commencer par Grandpa. On commence. Et c'est pareil. Et c'est basé. Et c'est basé. Et c'est basé. Ah, premier jour. Puis peut-être dans une autre vidéo aussi, on va mettre les deux aussi. Là, on va commencer par Grandpa. Là, on sait même pas si on pourra s'échapper, là. Parce que Grandpa... Ok. ah, mais c'est cool. C'est plus cool que grand-maman. Oh yeah, j'ai trouvé un taser. C'est quoi? Là, on peut le taser, c'est cool. I see you. Ouais. T'as-tu entendu comment il m'a dit? I see you. Haha. Après ça, je peux le récupérer. Je peux le récupérer. Ok, je vais juste voir comment il se décompose. Ah, il est tombé comme une sardine. Ah, j'ai jamais vu cette plante. Ça, c'est pour un combat. Ah, je pense qu'il commence à se décomposer. Il va pas être occulté. Bon, on continue. Ah, see you. Ah, ok. Ah, il pleut. Cool. C'est ça le lit à deux? Yep, ça c'est un... Ok, pour un corps, maintenant je n'ai pas de besoin. Allez, viens-t'en, je suis prêt. Go, viens-t'en, viens-t'en. Allez, viens-t'en. Qui va venir? Grimpa. Là, ça va être la dernière fois. I see you. Il dit, I see you. Ouais, non, moi, je suis courageux. Je suis courageux. Oui, t'es pas si courageux, tu restes là. Je vais faire tomber un truc parce que je suis pas sûre qu'il m'a entendu. Ok. Je reste là. Si jamais il arrive des deux bords, ben, je vais commencer à le taiser puis je ferai... Non, un des deux bords. Oui, parce que c'est les vrai. deux bords, il va pas se diviser, tu sais. Il arrive. Mais t'arrives où? Et je l'entends par là. Qu'est-ce qui va arriver par là?
Non, ça c'est juste un bug là. Le bug, quand tu vois le noir. Oui, aussi, il y a une salle à la caméra aussi. Je vais regarder si je peux appeler mon père. Avec ton MP3? Oui, il y a une option. Ah, ok, je crois qu'il est plus là. T'es dead! Ah, j'aime trop cette musique-là. Je la connais. C'est la chanson Granny Ben, c'est une chanson d'un YouTuber que je connais. que je connais aussi. C'est un Américain. Je sais où y aller. Je sais Finalement, même... tu sais pas où aller. Ah, là, finalement, je sais pas où y aller. Ah, yes! Qu'est-ce qu'il y a? C'est là qu'il faut que t'ailles? Ouais. Puis aussi, il y a une autre place pour le combat. Le combat. Combat. Ah, une pince. On va faire tellement de bruit. Est-ce qu'il s'en vient? Allez, viens-t'en. Viens-t'en. Qu'est-ce que tu veux faire? Tu veux faire un piège? Non. Ça, c'est pas un piège. C'est ça. Ouais. Tu viens-tu? Ah, ok, bon. Il y a juste à faire mes affaires. Mon boulot. Celui-là, il est là, imagine. Ouais. Ouais, non, je suis pas sûre qu'il m'a entendu. Moi, je suis sûre qu'il est là. Là, il t'a attendu? Non, je vais pas le prendre là. J'ai bien dit tantôt, c'était la dernière fois. Ah! J'ai besoin d'appel. Le grand-père, il est moins actif. Mais tu sais, c'est un gros père, fait que... Voilà. Oh! Putain. Mais genre, j'ai fait tomber la tablette. Tu me fais peur, Julian. Pourquoi je t'ai appelé Julian? C'est pas ton vrai nom. Oui, non, c'est pas mon vrai nom. Je me mélange avec toutes les personnes dans mon école. Hey, gars. Tellement que je suis populaire, mon école, j'ai trop d'amis. Puis après ça, ben... Je me rappelle plus des noms. À un moment donné, c'était une fille qui s'appelait Alice, là. Je lui ai dit Tu l'as caressé. Chloé. Chloé. Puis comme elle voulait pas être mon amie. Juste à cause de ça. Oh! Puis elle était comme, bah t'es chiante. Du scotch tape. Une clé spéciale. Oh, je sais c'est quoi. C'est ça. Oh non! Mais là, viens-t'en, là. Je m'en fous. Il comme pas à côté. Il passe sa musique. Déconseillé aux enfants de moins de 10 ans. Ouais. Oh merde, mais c'est que... Ah, c'est quoi cette annonce? C'est une pub. Vous pouvez aller télécharger cette annonce. Voilà. Voilà. Des 3. Die 3. Die 3. Die 3. Ah. Die 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12. 12, 13, 13. What the? 13. What the 13, 13, 13. Ok, on est vraiment con. I see you. Allô? Allô? Pourquoi tu passes à côté? Ben là, je voulais esquiver son attaque. Imagine, je le faisais chier, là. Tu sais, je le faisais des... J'y vais d'un côté, puis là, je vais d'un côté, là. Là, il va faire... T'en fais une? Il va commencer à courir. Puis quand il te voit, il dit « I see you! I see you. I see you. » Après ça, on va prendre Granny. Imagine ton petit frère, il dit I see you. Comme t'as vraiment peur parce que c'est un petit tannant. Ah, merde. Il est encore là, lui? Mais oui. Allô? J'aurais dû prendre le taser pour le taiser. Le taser, il faut le taiser. Le taser, il faut le... Ben, c'est un taser. Fait faut sûrement taiser avec ça. Mais ça dit-tu, taiser? Non. Ben, je sais pas. Les paramètres. On J'ai va fait... regarder. Attends, j'ai regardé dans le dictionnaire. Ah, j'ai pas de dictionnaire. Ça va mal. Est-ce que tu as un truc pour... Ok, enfin, je peux pas passer là. C'est cool. un truc là? Ok, je pense que c'est là la spéciale clé. Wrench. Wrench. Je pense. C'est pas vraiment mal anglais, mais c'est pas grave. Non, je sais, je suis pas très bon en anglais. Donc là, comment je passe là? Comme ça? Non? Non, regarde, il y a un truc là, au bord. Là. C'est sûrement un rapport avec ça. Ah oui. Ah, il y a une araignée. Où? Dedans? Ah oui, il y en a araignée, c'est vrai. Enfin, je vais pas ouvrir cette porte parce qu'elle va commencer à me chasser. Les chiottes. Peux-tu faire caca? Et voilà. Ouais, merci. J'ai... Genre pas. Oui. Les soirs, là, quand tu dors, là, je viens me voir. C'est malade. Oh, bah, comme pas. T'as la vie super cool. Oh, faut que j'aille un weapon key. Ah, il y a Sandrina. Slendrina? Yes. Où ça? Sa photo. Je suis sûre qu'il y a de quoi avec l'horloge. C'est peut-être. Oh, pour faut que ça. j'aille la spéciale. Oh, je sais, c'est quoi la C'est spéciale pour ça. Ok. Ah, je peux pas l'ouvrir. Je sais où je l'ai pitché. T'es qu'elle est revenue à la même place? On va rester là. Elle est en bas. I see you. C'est le dernier jour. Mais quand tu le taises, peux-tu prendre la clé dessus, lui? Il y a pas de... Hein? Il y a une clé dessus, lui? Oui, à son cou, il y a une clé. Puis c'est la clé pour partir. Non, je vais pas toucher. Vous pouvez installer ce jeu-là. C'est une pub quand vous voulez vous faire. Notre petite sœur, elle l'a. C'est hyper chiant. Fait qu'on l'a désinstallé. Oui. Non, moi, je vous conseille ce jeu-là que mon petit frère est en train de jouer. C'est plus populaire que le jeu. Le jeu qui
Ok. Oh, yes. La spéciale. Ok. Ah, c'est où? Et arrête de me brûler. C'était où déjà? Je ferais pas une chanson avec ça. Là, Granny va être pas là, fait que je pense que ça va me mettre dans la genre de machine pour me tuer. C'est logique. Bon, ben, Il est parti, je pense. Quoi? Oui, il est parti. Je me cache. Lever un peu le son. Ah, le volume un peu. Ok. c'est ça. Le pied de puce. Taiseux, il y a toujours le taiseux. I see you. Putain de merde. Bon, Excusez mon langage, j'ai vraiment eu peur. Bon, ben. Oh my god. Mais Granny est pas censée être là. Oh merde, les pics, j'aime pas ça. J'ai mal, j'ai mal. Ah ben, j'ai pas vu. J'ai mal. Ok, là, on va essayer Granny. Après ça, un autre. Après ça, les deux. Non, ça va être dans une autre vidéo. D'accord. Parce qu'après ça, on va essayer normal avec Grandpa, puis après ça, normal avec Granny, puis la vidéo va finir. Qu'est-ce que tu fais? J'essaie de tricher. Pourquoi? Combat. Enfin, Granny est... Imagine, je danse puis je prends ça. Ce serait la même chose, tu penses? C'est qui t'a frappé? Granny. Les deux sont pas là. De mettre la musique. Mec. Est-ce que je peux leur faire écouter notre chanson préférée? Non. Comme Cat Power. Non. Ok. C'est ma vidéo, j'ai le droit. La marmotte. La marmotte.
La mamotte, la mamotte, la mamotte. Will. Camembert. À camembert. Yes. Scotch tape. Scotch tape. Scotch. Arrête de pas. Arrête de faire ce passage, tu me fais rire. Mate. Oh, c'est une fléchette. Là, tu fais dans ta tête, Granny. Elle sera derrière toi. Est-ce que vous jouez à Roblox? Si vous jouez à Roblox et que vous jouez à Adopt Me, enfin, moi, mon petit frère, puis ma petite soeur, ils me donnent les deux, ma petite soeur et mon petit frère, Gaming Pro et Lulu Zero, Ouais. ils me donnent de l'argent. Ils me donnent de l'argent pour que j'achète l'appartement luxueuse. Là, l'appartement luxueux, je vais leur prêter. C'est pour ça. Et si vous voulez me donner de l'argent pour que vous avez, vous aussi, une chambre dans mon appartement luxueux, et ben voilà, donne-moi de l'argent. C'est juste une pub pour que vous me donniez de l'argent. Dans Adopt Me. Si vous Elle a posé un piège. C'est ça. Sais-tu? Non. Est-ce qu'elle peut t'avoir comme ça, ce bonhomme? Oui. Fait que là, Non, je veux pas le partir. Rien. Attends, Quoi? c'est là le truc qui coupe là les ficelles. Ouais. Parce que j'ai vu qu'il y avait des ficelles qui retenaient la planche Ouais. pour pas que la plante soit vivante. Mais si tu coupes les deux trucs, la plante elle sera pas là. Ça. Tu peux faire ça. Très dégueulasse cette annonce. Bon, après ça, je pense après les 2 derniers days, je pense qu'on va finir la vidéo. Ou non, on va peut-être continuer. Moi, je m'en fous, je passe direct. Ce que je tape, ça m'intéresse pas trop. Est-ce que les trucs ils changent de place? Non. Non. Elle va venir. Tu me fais pas. J'essaie de mourir, hein, toi. Non, je sais pas mourir, mais j'essaie juste de la tirer pour que je me cache. Je suis chaud? Oui. Lâche-moi, s'il te plaît. Mais là. Un petit frère préféré. À camembert. Parce que j'ai juste un frère. Ok. T'ouvres toutes les portes, toi? Allô, petite caméra de... De caca? Faut que je trouve la salle de caméra, la clé pour la salle de la caméra. La clé de la salle caméra est dans le cou de grand-pa. Je te l'ai dit, grand-pa, il y a une clé à son cou.
pas me cacher en dessous. Attends, y a-tu quelque chose? Je te l'ai dit. Ton cours de grand-père, il y a quelque chose, une clé. Peut-être que grand-père aussi a la clé. Est-ce que tu sais? Hostie. Non, non. On peut regarder le linge de grand-père. Non. Il reste juste ça. Ok, Granny, viens-t'en. Ça, c'est Doorlock. C'est peut-être pour ça. Tu regarderas après. Ouais. Va taiser grand-maman. Après ça, tu regardes si elle a une clé dans le cou. Ouais. Puis je vais la prendre. Parce que Tu la prends. je vais faire tomber un truc. Puis je vais la tirer. Je vais la faire attirer. Je vais la tirer. Mais là, peut-être un... Viens-t'en, grand-maman. Ah. Quoi? Non. C'est juste grand-père. Ouais. Qui a une clé. Mais tu prends-tu le petit bout de tes yeux? Il est sur la table. Dis petit gentil. Il est très gentil. Je vais la décomposer. Parce que dans le premier chapitre de Granny... Mais parce que dans le premier chapitre, Granny, il y a juste Granny là-dedans. Mais quand on la taisait, ben, elle se décompose. Regarde, tu vois, elle se décompose. Ah, c'est cool. Elle disparaît comme un fantôme. Parce qu'elle vient un fantôme. Ben, en fait, elle est morte déjà. Fait que... Qu'est-ce que tu fous? Tout. Ah, ça amène jusqu'à la chambre à Granny. C'est pas intéressant du tout. Et stop it. Ça, c'est pour les... L'hélicoptère. Hein, l'hélicoptère. Ouais, c'est l'hélicoptère K. Nice. Ah, c'est collé. Mais toi, faut que tu trouves le truc là qui ouvre les rayons laser. Mais qui ferme le rayon laser, pas qui ouvre. Tu fermes le rayon laser. Il est dans le sous-sol, hein, me semble. Elle est dans le sous-sol. Oui, probablement. Ça, c'est classe fuse. Fuse. Très bizarre. Un fusible. Hein? C'est un fusible. Pour brancher de quoi? C'est un fusible. Il me semble. Faudrait que je regarde des vidéos tantôt. Les clés bleues. C'est peut-être pour La porte. ici. Non. Ah non, security key. Ah oui, Je peut-être. sais ce qu'il faut. C'est... Allez, mais go! Mais ouvre, elle va venir! Mais ouvre, allez! Mais là, bro! Toi, c'est à ton tour. Et voilà. Le camembert. Je sais c'est pourquoi. C'est la porte... Ah! De quoi? pour la sortie. Mais... C'est la porte de la sortie, oui. intéressant. Donc là.
J'ai peur. Moi aussi, j'ai fait le saut sur le coup. T'as fait un saut. C'est quoi ce truc? Argent. Argent. Avais-tu fait l'argent? Taper pour jouer, non, parce que je suis en pleine vidéo, puis non. Quoi déjà? J'étais au die 2. J'étais pas au die 5. J'étais pas au die 4, je veux dire. C'est pas grave. C'est trop rare. Même si t'es Bon, après ça, là, je suis curieux d'essayer de faire extrême puis les deux en même temps. Les deux en même temps. T'es fou, quoi. Je suis pas fou. J'aimerais essayer. Ah, ok. Ça, c'est toujours ce que je sais que dans. Ça, c'est pourquoi? Ah oui, ça, c'est pour ça, la pince. Pourquoi c'est pas la pince? Ah. Ah oui, c'est un plug. Ah oui, la plug qu'on avait vue, c'était pour le bateau. C'est vrai. Faut que tu fasses mine start. Non. Ben oui. Un kinky bot. Yes, c'est cool. Ça, c'est pour le gasoline. Du gaz. T'entends-tu un bruit bizarre? Ouais. On dirait un monstre qui fait des trucs bizarres. Dégueulasse. C'est peut-être grand-papa et grand-maman qui font l'amour. Parce qu'on entendait un bruit comme Bizarre un peu. louche. Comme ça. C'est bizarre. C'est vraiment bizarre. C'est vrai. Attends, c'était-tu ici le plug que j'avais vu? Non. Eh oui. Ah oui, c'était là, fusil. Fuse. Je vais fermer ma bouche à camembert. Elle va grave vite. Elle va vachement vite. Merde. Mais comme j'ai comme... Il passe, j'étais comme... Mais... Parce qu'on l'a vu juste du coin de l'œil, j'étais comme... On va tous mourir. Bizarre. Hein, il y a de quoi par terre? C'est le camembert. Le camembert. Tu vas bouger à mon avis ou pas? Elle est partie, je pense. Granny house. Oh non, mais pas encore eux. Quoi, qu'est-ce qu'il y a? Parce qu'ils font l'amour. C'est dégueulasse. Sérieux? Non, mais il y avait un côté. Will. C'est le bas. Bip, bip. Ça, c'est la spéciale cake. Mais ça, je sais même pas c'est quoi. Je sais pas. Est-ce que vous savez c'est quoi? Lui, il jette carrément le truc dans l'eau. Class Fuse, ok. Ça réapparaît, ça disparaît, ça réapparaît, ça disparaît. Je croyais pas que ça faisait autant de bruit. Tu sais, ça fait juste apparaître puis Je suis tu sais, traumatisée. C'est quoi ça? C'est quoi Non, ça? non. Non, s'il te plaît, non. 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 C'est quoi Non. ça? Non, fais pas ça, non. Mais
Merde, c'est chiant ce truc. Putain. Bon. Excusez mon langage, c'est chiant, non. Là, est-ce qu'on essaie extrême? Je vais arrêter de parler. On va faire le bot et j'ai fait extrême et avec les deux. Mais t'es nounou. Ça veut faire dire. Ça veut dire. Ça veut dire. Mais là, oui, ça serait une vie de couple. Une vie de couple. Et ils vont encore faire... Ils vont faire l'amour. Dégueulasse. Dégueulasse. Et pourquoi ils ont mis ça? Extrême, fait qu'il sera là. Non, c'est dans le noir. Il n'y a plus d'électricité. Non. Ben là, si tu mets ça, ben... T'as vu dans quoi, grand-père? Il y a une clé. Oui, je sais. Mais ça fait hyper peur. C'est comme... Moi, je fais... On va se mettre dans le noir pour l'ambiance. Pour l'ambiance. Oui, parce qu'on est dans ma chambre. Fait que... Oh merde, mais là, c'est encore bien plus noir. Je vois que dalle. On voit que dalle. Parce que nous, on est en dessous de ma couverte, fait qu'on voit rien. Oh, j'ai lagué sur le coup. Ouch! Ah, ils font plus de bruit. Qu'est-ce que tu fais? Tu m'as donné un coup de lunette. Tu m'as donné un gros coup de lunette. Non, ils font plus. Faisais... Comme ça? Non, ils font plus. Il n'y a plus d'électricité. Mais pourquoi je lag? Je sais pas. Peut-être que c'est parce que c'est extrait. C'est dans le noir. Puis que là, il y a le granit. Puis comme ça, voilà. Ouais, non, finalement, on va aller sur le même menu. On va pas mettre extrême, mais on va mettre les deux, par exemple. On va mettre easy et les bottes. Ah, j'ai un peu chaud. Et on va chauffer vite là-dedans. Bah oui, c'est un lit. C'est normal. Supposé prendre la chaleur Ah, c'est de vrai. la pièce. Fait que si il fait chaud, elle va être chaud. Voilà. Mon respect. Ok, là, ça va faire une vie de couple quand même. Une vie de couple comme faut. Sérieux? Je sais pas. Sérieux? Je sais deux. Mais C'est... là, le son full gros. Non, mais ça va me dire que votre volume est trop haut. Vas-y. Juste pour les voir. Va dans leur chambre. Oh oh. Il a fait oh oh. Genre qui ferme sa bouche à camembert. Ils peuvent-tu rentrer là? Oui. C'est quoi? C'est fait oh. C'est comme bizarre parce qu'il y a un bruit puis Ouais, non, il faut l'amour. faut dans leur chambre juste pour voir ce qu'ils font. Je suis pas sûre qu'il faut rire. Il faut rire. Il faut quelque chose. Mais arrêtez! Vous exagérez, là. Ça, vous allez vous... Ça, là... Dans le coup de grand Ouais, je sais, j'ai vu, tu me l'as dit tantôt.
Mais comme ils font l'amour. Ils font ça. C'est bizarre. Il faut... Mais c'est bizarre. Je sais pas, moi, Mais je sais même pas c'est quoi en vrai. C'est peut-être deux monstres qui. C'est peut-être un monstre. Mais arrêtez de faire ce bruit. Pourquoi vous l'avez mis? Attends. Faut arrêter de le faire. Ça veut dire qu'ils sont pas loin. Ça veut dire qu'ils sont séparés maintenant. Mais là, on fait pas l'amour à chaque jour, là, voyons. Non, eux, c'est à chaque minute. Ok. Oh, descends. Oh, mais pourquoi je dis ça? Non, ils font plus. Non, parce que là, fait que... c'est pour ça qu'elle fait... Toi, tu regardes le... C'est un beau mur. Un beau plafond. Arrête! Ils font chaque minute. Ah, C'est c'est. ça? Ils font l'amour à chaque minute. Ils s'aiment tellement. Oui, Parce que je pense qu'ils mangent des corps. Ils mangent des corps. ils mangent nos corps. Surtout nos corps, oui, c'est vrai. Surtout les corps de leurs petits enfants. Non. Ils font encore. Va dans leur chambre. Quand t'entends, ben tu vas dans leur chambre. Ok, enfin, je les ai dérangés avec un bruit. Mais regarde, quand t'entends, tu vas dans leur chambre et tu regardes. Ok. Ok, on veut voir ce qu'ils font. Mais moi, je veux voir ce qu'ils font. Parce que, avoue que c'est quand même intriguant. C'est ça, il faut. Parce que tu veux savoir c'est quoi qu'ils font. Parce que t'es comme, mais qu'est-ce qu'ils foutent? Non, c'est bizarre. Je sais même pas. On a la même couleur de cheveux. Hein? On a la même couleur. Ouais, c'est vrai. Ok. Ça veut dire qu'on est des vrais. Moi, je suis. Granny est pas belle. Hey, arrête. Mais c'est vrai, pas belle, C'est Granny. grand-maman. C'est. Allô, allô, allô. Ils sont là. Je vais dans leur chambre. Ok. Et là? Ok. Ok. Le dès qu'ils vont arriver, je vois qu'est-ce qu'ils font. Elle est en train de chanter, hein, tu sais, grand-maman. Non, je sais pas. Oui, elle était comme... Annie. J'ai entendu... Annie. Là, c'est comme... Merde. Grand-maman, grand-mie, elle a chanté. Elle a fait... Annie. Je suis comme, oh ouais. J'entends pas le bruit. Toi, tu regardes, puis moi, j'écoute. Fait que quand je vais te dire, OK, ben tu regardes. Grandi en marche. Et comme ça. Ok.
Il était pris, je crois. Peut-être qu'ils savent que t'es là. Ouais, peut-être qu'ils Tu savent. veux pas. Elle a dit chérie, tu viens. J'ai vu grand-père passer. C'est où? Ben, passer à où est-ce que... Si tu vois le petit truc ici, là, Ouais. ben c'est là qu'il est parti. À date, si on va pas dans la chambre. Merde. Elle sait quand je suis allée dedans. Je peux jouer avec ma slime. Ah ben oui, c'est ma slime. Moi, je suis riche comme enfant. Non, de plus. Non. Bah oui, j'ai 2200 quelque chose, là, ou